Laengz zingh mbuo dorh nzung nyei oc, bun mbuo maaih sing-qiex za'gengh longx, faaux duqv nzung mbui, faaux duqv nzung ceng Tin-Hungh, bun mbuo duqv njang-laangc. Yie jangx zuqc yie zanc longx nyei ziangh hoc, nduov wuov yaac haiz oix zuqc longc nzengc qaqv faaux nzung mbui nyei. Haiz zanc gox daaih nor haiz m'deix qiex naaic haiz zungv haiz dingx laaih nzengc mi'aqv. Nor haiz mbuo lunx nyei baan oc, haiz qiex se longx. Naaiv laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo haih duqv yietc zungv juangc jienv ceng Tin-Hungh. Longx nyei oc. Mbuo lorz faaux nyei nzung za'gengh longx. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dorh nzung guanh, mbuo lorz nzung nyei bieiv oc, dorh nzung bieiv. Tov la'bui deix liemh bun. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo ceix fuqv bun mbuo ih hnoi baengh orn nyei lungh yaac duqv siouv nyei daaih zoux leiz-baaix oc, bun mbuo hnangv naaic mbuo baaux nzung jiex mienh juangc jienv aengx mangc Ziouv nyei, muangx Ziouv nyei doz. Bun mbuo mangc taux naaiv ih hnoi benx lengc jeiv nyei norm leiz-baaix aqv. Nduov, wuov norm leiz-baaix gorngv taux paan nangh nyei waac oc. Mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu paan nangh. Norm leiz-baaix yaac oix gorngv taux mbuo, mbuo duqv paan nangh, mbuo duqv paan nangh nyei lingh wuonh, mbuo nyei haih duqv paan nangh nyei sin, mbuo nyei norm sin naaiv. Mv nzunc hnoi mv zeiz gorngv Yesu paan nangh. Yie oix gorngv taux mbuo, mbuo baamh mienh, mbuo sienx Yesu nyei mienh haih duqv paan nangh nyei sin, wuov norm sin. Hnangv naaic mbuo bieqc hnyouv fai mbuo sienx Yesu daaih lauh aqv, mbuo haaix dauh mv bieqc hnyouv fai, mbuo haih paan nangh nyei sin, mbuo sienx Yesu naaiv, mbuo hnangv naaic se gorngv mbuo Ging-Sou mbuox mbuo mv dungx nzauh oc, mv dungx nzauh taux daic nyei jauv, mv dungx nzauh taux mbuo oix zuqc daic, mv duqv buatc baamh gen naaiv, mv duqv naaiv baamh gen naaiv nzauh haic. Hnangv naaic se bun mbuo orn mbuo hnyouv oc, gorngv taux mbuo mingh tin-dorngh nor mbuo duqv ganh norm sin, gauh longx caux Ziouv yiem. Norm sin naaiv caux Ziouv yiem oc. Mv zeiz naaiv baamh gen zuqc mun zuqc diev kouv norm sin wuov. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux wuov paan nangh nyei sin oc. Ih hnoi gorngv taux haih duqv paan nangh nyei sin, receiving our resurrection bodies. Mbuo ziex norm, ziex dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei sin haih duqv paan nangh. Mbuo mienh waac gorngv sin hnangv oc, mv baac janx waac gorngv bodies. Gorngv eix leiz se yietc zungv mbuo sienx ninh nyei mienh, hnangv naaic bun mbuo duqv haih paan nangh nyei sin yiem naaiv. Naaiv mbuo doqc Ging-Sou yiem wuov Fi^lipv^poi 3 zaang 15 taux 21 yiemc wuov. Fi^lipv^poi 3 zaang 15 taux 21 yiemc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv mbuox mbuo, ninh gorngv oc, mbuo haih duqv paan nangh nyei sin se yiem naaiv doqc Ging-Sou nyei waac gorngv taux mbuo hnangv nor haih paan nangh caux Ziouv yiem, haih duqv paan nangh nyei sin. Ziangh sin paan nangh fai, kungx lingh wuonh paan nangh fai, wuov nyungc eix leiz mbuo oix mangc taux gorngv paan nangh nyei jauv. Mbuo haiz Baulo gorngv yiem Da'yietv Ko^lin^to fienx oc, ninh gorngv, yie ih zanc ziangh jienv dauh se maiv zeiz yie ganh, mv baac yie duqv caux Yesu juangc maengc ziangh. Yie a'hneiv haic aqv. Mv baac yie ih zanc ziangh jienv dauh naaiv mv zeiz yie nor, Baulo gorngv. Naaiv yie mbuo buatc taux mbuo sienx Yesu mienh, dongh paan nangh daaih nyei ziangh hoc mbuo caux Yesu ziangh liuz aqv, mv zeiz mbuo ganh. Naaiv mbuo bungx dingc hnyouv nor, mbuo yaac oix mingh caux Ziouv Yesu yiem oc, oix mingh caux Tin-Hungh yiem nor, yaac mbuo laengz mbuo ganh, norm buonv-sin naaiv mv zeiz mbuo ganh aqv. Naaiv mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh mi'aqv. Mbuo zipv Tin-Hungh nyei sin mi'aqv. Mbuo mv dungx nzauh mbuo norm sin aqv. Yie mbuo nzauh haic ba'laqc nduov dorh fu'jueiv kouv haic. Nzauh haic naaiv baamh gen nyei nauc nyitc haic, mv duqv buatc aqv, mv duqv zoux aqv, mv duqv longc aqv, mv duqv yiem aqv. Ba'laqc nzauh haic. O, hnangv naaic nzauh camv nor, mbuo nyei sin naaic, Meih hiuv duqv nyei fai? Paav nangh daaih gauh njien-youh jiex. Mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo nzauh ziex nyungc. Mbuo nzauh zuqc butv baengc mun kouv, butv baengc kouv, benx haaix nyungc baengc kouv, dongh deix yietc zungv nzauh. Mbuo mv haih duqv paav nangh, mbuo maaih nzauh jauv nor hnangv nor. Yiem Ging-Sou mbuo doqc mangc gaax oc, yiem naaiv Fi^lipv^poi fienx. Fi^lipv^poi Sou 3 zaang 15 taux 11 yiemc, mbuo daux gaux oc. Yie zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh Ziouv, Ziouv dorh yie mbuo ih hnoi, bun yie mbuo duqv haiz oix nzuonx daaih ceng Ziouv Tin-Hungh yiem naaiv singx dinc. Yie mbuo domh nzoih camv nyei, yie mbuo domh nzoih bieqc daaih ceng Ziouv guangc jienv ziangh hoc daaih. Yie mbuo ih hnoi benx Ziouv nyei Dingh Gong Hnoi. Ziouv ganh mbuox ziangx yie mbuo, juqv hnoi zoux gong, siec hnoi yie mbuo daaih Dingh Gong hitv kuonx juangc jienv daaih ceng meih Ziouv Tin-Hungh, bun Ziouv mbuo duqv njang-laangc, yaac bun yie mbuo lingh wuonh, bun yie mbuo nyei lingh wuonh haih duqv hlo faaux, haih duqv njang-laangc fih hnangv nyei nyungc. Tov Ziouv tengx yie mbuo dauh dauh oc. Ih zanc naaiv deix Ging-Sou nyei waac yie mbuo oix doqc daaih bun yie mbuo, naaiv douc Ging-Sou nyei waac bun yie mbuo haih hiuv taux Ziouv, bun yie mbuo nyei sin paav nangh daaih wuov hnangv haaix nor. Yie mbuo tov Ziouv caux mbuo dongh yiem dorh jienv yie mbuo muangx nyei mienh haih muangx duqv bieqc hnyouv, bun gorngv nyei mienh bun haih gorngv duqv mengh baeqc. Tov Singx Lingh dorh jauv oc. Zaangc Diex, dorh ziex daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo buatc taux naaiv, gorngv taux nor mbuo doqc Ging-Sou mangc gaax, paav nangh nyei sin wuov, 15 yiemc mingh oc. Mbuo haaix dauh ei lingh wuonh nyei jauv benx domh mienh, oix zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv. Se gorngv maaih deix ganh nyungc hnamv, Tin-Hungh ziouc bun meih mbuo hiuv duqv se ganh nyungc mi'aqv. 16. Mv baac mbuo yangh Yesu nyei jauv taux haaix, oix zuqc ei jienv wuov yangh. 17. Yie nyei gorx-youz aac, meih mbuo oix zuqc lomh nzoih zuotc yie nyei nyungc zoux, yaac oix zuqc longx-longx mangc gaax, longx-longx mangc gan yie mbuo nyei nyungc zoux wuov deix mienh. 18. Weic zuqc yiem meih mbuo, weic zuqc yie mbuox ziex nzunc meih mbuo, ih zanc wuom-mueic liouc jienv aengx mbuox nzunc meih mbuo, aengx mbuox nzunc. Maaih mienh camv nyei laaix ninh mbuo zoux nyei sic se zoux Giduc nyei ziepc nzaangc jaax nyei win-wangv. 19. Mv baac setv mueiz ninh mbuo zungv zuqc mietc, weic zuqc ninh mbuo nyei zienh se ninh mbuo nyei ga'sie, horpc zuqc nyaiv nyei sic daaux nzuonx ninh mbuo dorh daaih zoux mengh dauh. Ninh mbuo kungx hnamv taux baamh gen nyei jauv hnangv. 20. Mv baac mbuo zoux Tin-Hungh nyei baeqc fingx, yaac zuov jienv mbuo nyei Njoux Ziouv yiem wuov tin-dorngh njiec daaih, se Ziouv Yesu Giduc. 21. Ninh oix longc ninh nyei domh qaqv, dongh ninh longc bun maanc muotc yiem ninh nyei buoz-ndiev nyei domh qaqv, zorqv mbuo mau haic, haih daic nyei sin goiv yienc ziouc hnangv ninh njang-laangc nyei sin nor. Mienh muoz, mbuo muangx taux naaiv haih goiv yienc nyei sin oc, se leiz. Ninh gorngv taux Yesu zoux mbuo nyei sin goiv yienc daaih, ninh longc ninh njang-laangc nyei qaqv zoux bun mbuo haih goiv yienc daaih, bun mbuo haih duqv haaix nangh nyei sin. Mv baac faix fim oc, Ging-Sou ninh gorngv taux mbuox mbuo, Baulo gorngv taux oc, ninh mbuo daaux nzuonx ninh mbuo zoux nyei sic, ninh mbuo nyei ga'sie, zoux nyei zuiz, ninh mbuo zoux nyei sic se laaix ninh mbuo ga'sie oc, fai laaix ninh mbuo zoux nyei sic gan baamh gen nyei jauv ziex nyungc, maiv haih duqv haaix nangh nyei sin. Hnangv naaic cingx daaih mbuo ei Ging-Sou zoux, ninh gorngv heuc ei yie mbuo zoux nyei, gan yie mbuo zoux nyei wuov nyungc zeiv, mangc yie mbuo, zuotc yie mbuo zoux nyei, dongh sienx yie mbuo, ei yie mbuo deix wuov zoux oc. Hnangv naaic mbuo duqv mbuo nyei sin banh nangh. Baulo hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo nyei ga'sie zoux zuiz nyei jauv. Naaiv se zoux mv deix jauv se benx wuov, eix leiz se gorngv taux mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo zoux longx, zoux gan dorh leiz nyei jauv, zoux sienx Yesu nyei jauv, gan longx Yesu nyei jauv, gan longx Tin-Hungh nyei leiz nyei mienh cingx daaih haih duqv panh nangh nyei sin. Mv baac mbuo zoux ei mbuo ganh nyei sin nor, dongh naaiv ninh gorngv taux benx hnangv deix hemx mbuo nor. Baulo gorngv ninh mbuo nyei ga'sie, ninh mbuo oix ei ninh mbuo nyei wuov nyungc zoux oc, nyei jauv zoux se benx zuqc zoux win-wangv caux wuov Singx Lingh, caux Tin-Hungh nyei Singx Lingh doix-dekc. Mv deix naaiv yietc zungv mbuo zoux dorngc nor hnangv nor, mbuo zoux mienh buonv-sin mv haih duqv panh nangh. Mbuo mv haih duqv lorz buatc panh nangh diuh jauv. Liuz mbuo zoux nyei se benx eix leiz gorngv taux mbuo zoux zuiz oc, mbuo zoux win-wangv, mbuo caux Tin-Hungh zoux win-wangv doix-dekc hnangv. Maaih dauh fin-saeng nor ninh gorngv mbuox yie, ninh mbuo jiu-baang mienh oc, oix bun nzaanx, oix bun cuotv, dorh jienv jiu-baang mienh cuotv oc. Mv baac ninh zoux nyei eix leiz se, ninh gorngv oc, dauh fin-saeng ninh gorngv ninh zoux nyei eix leiz se yie buatc kungx tengx Saadaan zoux nouh hnangv. Se eix leiz yie yietc liuz maiv gunv joux waac ninh gorngv mbuox yie. Mv dauh yiem ninh mbuo jiu-baang mienh, lomh nzoih dorh jiu-baang mienh mv baac dorh jienv jiu-baang cuotv mi'aqv, bun nqoi mi'aqv liuz aqv. Ninh buatc mv dauh mienh zoux nyei sic, mv dauh dorh jiu-baang mienh cuotv naaic zoux nyei sic naaic caux Saadaan, zoux benx Saadaan nyei bou. Naaic zien nyei oc. Se gorngv mbuo zoux nyei sic mbuo mv gan Tin-Hungh, mbuo zoux mv zoux ei Tin-Hungh nor, mbuo gorngv mbuo zoux longx haic nor, mv baac mangc doic mbuo kungx tengx wuov Saadaan zoux bou hnangv nyei. Hnangv naaic zien, zien haic nyei. Mbuo gorngv mbuo zoux longx sienx longx haic nor, mv baac mbuo zoux nyei sic bun cing naaic, Tin-Hungh mangc buatc nor, mbuo benx wuov Saadaan nyei bou. Mbuo kungx tengx Saadaan zoux hnangv. Naaic mv dauh baav yietc deix Tin-Hungh mv bung, naaic zungv mingh Tin-Hungh mv bung oc. Hnangv naaic se gorngv mbuo zoux nyei sic zuqc kungx kai oc, zuqc mbuo kaeqv zuqc setv mueiz nyei jauv oc, ninh mbuo nyei ga'sie se yiem mbuo ganh ga'sie. Horpc zuqc nyaiv nyei sic oc, daaux nzuonx zoux ninh mbuo dorh daaih zoux mengh dauh. Ninh mbuo kungx hnamv taux baamh gen nyei jauv hnangv, dongh deix oc, setv mueiz nyei jauv. Ninh mbuo ga'sie zoux nyei sic, caux nzuih baengx oc zoux nyei sic. 14 yiemc oc. Nzuonx introduction wuov oc, yiem Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'feix zaang 13 taux 17 yiemc wuov, mbuo aengx doqc naaiv kang borqv jienv mingh oc, Ging-Sou 13 yiemc. Zuangx gorx-youz aac, yie mbuo oix meih mbuo zien-zien nyei hiuv duqv daic mingh nyei mienh hnangv haaix nor, weic bun meih mbuo maiv zuqc nzauh hnangv wuov deix mienh, hnangv wuov deix maiv lamh hnamv nyei mienh nzauh nor. Yie mbuo sienx Yesu daic mingh, aengx nangh daaih ziouc sienx Tin-Hungh yaac oix dorh yietc zungv sienx Yesu nyei mienh, dongh daic mingh wuov deix, caux jienv Yesu yietc jauv aengx daaih. Ih zanc yie mbuo mbuox meih mbuo nyei se ziux Ziouv njaaux yie nyei waac, njaaux nyei waac. Ziouv aengx daaih wuov hnoi, mbuo corc ziangh jienv nyei mienh zungv maiv duqv mingh ndaangc daic mingh nyei mienh. Wuov zanc Ziouv ganh ziouc yiem wuov tin-dorngh njiec daaih, maaih qiex hatc mbui nyei, aengx maaih fin-mienh nyei bieiv zeiv nyei qiex mbui, maaih qiex yaac maaih Tin-Hungh nyei nzatc mbui. Sienx liuz Giduc daic mingh wuov deix ziouc nangh daaih, ziouc nangh ndaangc. Nqa'haav mbuo corc ziangh jienv nyei mienh caux nangh daaih wuov deix ziouc faaux mingh yiem wuov mbuonx gu'nyuoz, buangh Ziouv yiem wuov ndaamv-lungh. Hnangv naaic mbuo duqv yietc liuz caux Ziouv yiem. Aamen. Mbuo benx Ziouv nyei baeqc fingx oc. Ninh gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx mi'aqv. Hnangv naaic mbuo daic mingh nyei mienh, taux Yesu daaih ziangh hoc, mbuo maiv gaengh daic nyei mienh yaac duqv mingh buangh Ziouv. Yiem naaiv yangh Ging-Sou ninh gorngv oc, Yesu dorh jienv wuov daic ndaangc mingh nyei mienh wuov, zinh ndaangc sienx liuz Yesu daic ndaangc mingh wuov deix, aengx caux mbuo ih zanc yaac fih hnangv jangx lungh ndiev daic mingh wuov deix wuov, aengx daaih taux dorh mbuo caux jienv buangh mbuo yiem wuov ndaamv-lungh, yiem wuov mbuonx gu'nyuoz. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Hnangv naaic se eix leiz bun cing gorngv mbuo haih duqv sin paan nangh daaih, haih duqv mbuo nyei sin paan nangh daaih, mbuo norm sin naaiv. Eix leiz se hnangv nor. Mv zeiz gorngv yie mbuo daic mingh aqv, benx zong benx zekv oc, daic mingh mv maaih haaix nyungc aqv, njiec deic nyuoqc mienh, mv zeiz hnangv nor. Mv baac sienx Yesu nyei gorx-youz aac, yie mbuo, mbuo daic mingh mbuo haih oix duqv paan nangh daaih mbuo nyei sin. Mbuo maiv zeiz njiec deic nyuoqc. Mbuo mv haih, mv horpc zuqc njiec deic nyuoqc. Hnangv naaic mbuo oix zuqc sienx horpc Tin-Hungh yiem norm ziangh hoc. Yiem mbuo maaih maengc nyei ziangh hoc mbuo zuqc sienx horpc Tin-Hungh, sienx zaqc, sienx wuonv Tin-Hungh. Liuz mbuo nyei sin haih duqv paan nangh. Yesu haih dorh mbuo, haih daaih buangh mbuo yiem mbuonx gu'nyuoz, yiem ndaamv-lungh. Zoux haaix nyungc Ging-Sou gorngv mbuo buangh Yesu yiem ndaamv-lungh, yiem mbuonx gu'nyuoz? Eix leiz se mbuo baamh mienh mbuo mv haih buatc duqv Tin-Hungh. Mbuo mv haih buatc duqv Tin-Hungh. Mbuo yiem mbuonx gu'nyuoz buatc louh-louh hnangv. Ninh gorngv hmien doix hmien mv baac buatc mv nangc zien, buatc louh-louh hnangv, hnangv mbeix mbeix nor hnangv. Mbuo caux Tin-Hungh naaic hnangv nor. Mv baac gorngv mbuo yietc zaqc buatc Tin-Hungh mi'aqv nor, mbuo zungv daic mi'aqv, mbuo zungv haih daic nyei, mbuo baamh mienh hnangv. Tin-Hungh, mbuo nyei Tin-Hungh naaic eix leiz se ninh njang-laangc haic, ninh hlo haic, ninh wuonv haic nyei Tin-Hungh, ninh njang-laangc haic Tin-Hungh, cing-nzengc haic nyei Tin-Hungh. Mbuo baamh mienh maiv mangc duqv, buatc duqv. Mbuo baamh mienh ninh funx, Tin-Hungh funx, mbuo naaic maiv benx zuiz-mienh, dauh dauh zungv benx zuiz-mienh. Mv hnangv ninh njang-laangc, mbuo buangh duqv Tin-Hungh. Yiem ndaamv-mbuonx, yiem mbuonx gu'nyuoz yiem ndaamv-lungh, hnangv naaic mbuo buangh Tin-Hungh joux. Mbuo daic mingh se norm sin naaic, duqv paan nangh yiem norm ziangh hoc naaic. Hnangv naaic, Da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 15 taux 49 yiemc fih hnangv nyei oc. Ninh gorngv, weic zuqc Ging-Sou gorngv, dauh dauh mienh se Aa^ndam, ninh yaac benx maaih maengc nyei mienh. Mv baac nqa'haav wuov dauh Aa^ndam se bun mienh maaih maengc ziangh jienv wuov dauh. Cuotv ndaangc se maiv zeiz Singx Lingh bun maaih maengc nyei, se maaih orv sin nyei. Nqa'haav Singx Lingh cingx bun daaih, cingx bun maaih maengc nyei. Da'yietv dauh Aa^ndam, Tin-Hungh longc ndau-beih nyei nie zeix daaih. Da'nyeic dauh Aa^ndam yiem tin-dorngh njiec daaih. Longc nie zeix wuov dauh baamh mienh hnangv haaix nor, guei baamh mienh, guei baamh gen wuov deix se hnangv wuov nor. Yiem tin-dorngh daaih wuov dauh hnangv haaix nor, guei tin-dorngh wuov deix yaac hnangv wuov nor. Mbuo hnangv haaix nor zuangv longc nie zeix daaih wuov dauh, mbuo yaac oix hnangv wuov nor zuangv yiem tin-dorngh daaih wuov dauh. Yiem deix Ging-Sou nyei waac mbuo bieqc hnyouv fai oc? Mengh mengh mbuox jienv mbuo, mbuo naaic mv zeiz baamh gen nyei wuov dauh zeix daaih wuov dauh. Mbuo naaic Tin-Hungh longc nie zeix daaih oc. Dauh dauh Aa^ndam Tin-Hungh longc nie zeix daaih, haih daic nyei norm sin, mv maaih Singx Lingh, daic daic mi'aqv, mv maaih haaix nyungc. Mv baac nqa'haav dauh Aa^ndam se yiem tin-dorngh daaih se ninh benx Singx Lingh, ninh ganh bun Singx Lingh mbuo, mbuo daic mingh haih duqv paan nangh. Mbuo aengx zuangv ninh. Mv baac mbuo gorngv mbuo zuangv dongh wuov cuotv ndaangc wuov dauh Aa^ndam longc nie zeix daaih dauh nor, mbuo mv maaih lingh wuonh, mv maaih haaix nyungc aqv. Eix leiz se hnangv nor, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, naaiv mbuo oix zuqc duqv zuangv dongh wuov nqa'haav daaih dauh, yiem tin-dorngh daaih dauh. Mv baac mbuo duqv bieqc hnyouv dorngc gorngv, zoux haaix nyungc Yesu daaih nqa'haav Aa^ndam, Aa^ndam cuotv ndaangc, mv zeiz hnangv nor. Loz-hnoi Yesu yiem nyei, Yesu daaih Singx Lingh oc, youh mingh youh daaih, mv gaengh maaih lungh ndiev, mv gaengh maaih ndau-beih, mv gaengh maaih baamh gen, mv gaengh maaih koiv, maaih ndoqv, maaih zorng, mv gaengh maaih lungh, mv gaengh maaih ndau. Singx Lingh daaih yiem nyei, ndaix mingh ndaix daaih, youh mingh youh daaih yiem wuov lungh gu'nguaaic, yiem gu'nguaaic ndau-beih ninh gorngv. Liuz hnangv naaic mbuo bieqc hnyouv oc, Tin-Hungh longc Singx Lingh zeix maanc muotc. Janx waac gorngv the Word created the earth, the heaven. Tin-Hungh longc waac, longc naaiv Singx Lingh longc doz zeix baamh mienh. Weic zuqc Singx Lingh se doz, Tin-Hungh se doz mienh, Yesu se doz mienh oc. Hnangv naaic, Singx Lingh yiem ndaangc mi'aqv. Aa^ndam naaic, Tin-Hungh longc nie zeix daaih nqa'haav. Mv baac mbuo laaic duqv gorngv Yesu nqa'haav daaih oc, Aa^ndam zoux gauh hlo Yesu, mv zeiz hnangv nor. Aa^ndam baamh mienh hnangv. Yesu yiem tin-dorngh daaih. Yesu yiem tin-dorngh, Yesu daaih yiem tin-dorngh nyei. Tin-dorngh ninh zungv yiem ndaangc zeix ndaangc daaih oc. Hnoi ninh aengx zeix Aa^ndam daaih. Ninh aengx daaih baamh gen naaiv, aengx benx baamh mienh. Hnangv naaic se nqa'haav benx nqa'haav nzunc maah oc. Mbuo bieqc hnyouv hnangv nor, benx Tin-Hungh ganh naaiv yietc zungv Tin-Hungh zoux. Benx buo dauh benx yietc dauh, Diex, Dorn caux Singx Lingh. Diex, Dorn, Singx Lingh buo dauh, buo dauh gapv jienv benx yietc dauh. Mbuo benx, mbuo hnamv gaax wuov biouv oc, apple biouv oc, ga'nyiec maaih ndopv, gu'nyuoz maaih pietv ndopv, mbuo aengx nyanc biouv-orv, liuz gu'nyuoz maaih biouv-nganh oc. Hnangv naaic benx buo dauh. Mbuo sienx Tin-Hungh naaiv hnangv nor, mbuo naaiv nyei jiu-baang mbuo nyei article faith oc, mbuo nyei sienx fim naaic mbuo sienx gorngv buo dauh benx yietc dauh, mv zeiz haaix nyungc. Mv baac mbuo mv duqv bieqc dorngc hnyouv gorngv Yesu benx baamh mienh, Yesu daaih baamh gen naaic, Yesu naaic baamh mienh hnangv, mv zeiz hnangv nor. Yesu daaih Tin-Hungh, Tin-Hungh daaih baamh gen, ninh benx baamh mienh caux mbuo yiem dorh jauv mbuo dangh hnangv ninh aengx baan tin-dorngh. Hnangv naaic se eix leiz se hnangv nor mbuo duqv bieqc hnyouv dorngc. Mv baac mbuo norm-norm nor mbuo haih bieqc hnyouv dorngc gorngv naaiv se bun mbuo mengh baeqc nyei hiuv duqv norm dorngx. Hnangv naaic oc, mbuo maaih buo diuc jauv oix gorngv taux haih duqv mbuo panh nangh nyei sin hnangv haaix nor. Da'yietv nyungc, mbuo benx Tin-Hungh, benx tin-dorngh nyei baeqc fingx, maiv zeiz baamh gen nyei. Our citizen is heavenly, not earthly. Mbuo yiem naaiv baamh gen naaic, mbuo mv zeiz benx, mbuo benx citizen, America citizen hnangv, mbuo mv zeiz yietc liuz naaiv baamh gen nyei oc. Mv baac mbuo benx Tin-Hungh tin-dorngh nyei citizen nor, mbuo daic mingh mbuo panh nangh mi'aqv, mbuo yietc liuz yiem wuov. Naaiv mbuo benx tin-dorngh nyei citizen. Janx waac ninh gorngv, mv baac earthly nor, naaiv baamh gen naaiv haih jiex nyei. Mbuo yaac haih jiex nyei oc, maengc haih nzengc nyei. Mv baac yiem tin-dorngh nor mv haih nzengc aqv, mv haih jiex. Hnangv naaic yiem Laauc Yaangh Sou oc, 21 zaang, da'yietv da'faam yiemc wuov ninh gorngv mbuox mbuo oc, Yie aengx buatc siang-lungh siang-ndau. Yo^han gorngv, weic zuqc loz-lungh loz-ndau jiex nzengc mi'aqv. Koiv yaac maiv maaih aqv. Yie yaac buatc wuov norm cing-nzengc zingh, dongh siang Ye^lu^saa^lem Zingh, yiem tin-dorngh Tin-Hungh wuov njiec daaih. Wuov norm zingh liuc leiz ziangx hnangv siang-muangz zorng ziangx nzueic nyei weic zipv weic siang-laangh nor. Yie aengx haiz qiex hlo nyei yiem hungh weic daaih gorngv, Ih zanc Tin-Hungh yiem nyei dorngx se yiem baamh mienh nyei mbu'ndongx. Ninh oix caux ninh mbuo yiem, ninh mbuo ziouc zoux ninh nyei baeqc fingx. Tin-Hungh ganh oix caux mbuo, caux ninh mbuo yiem, yaac zoux ninh mbuo nyei Tin-Hungh. Naaiv yaac Ging-Sou ninh nor gorngv, mbuo siang-lungh siang-ndau jiex nzengc mi'aqv. Wuov norm tin-dorngh naaic dongh mbuo nyei norm sin duqv panh nangh daaih wuov, norm sin mingh duqv yiem tin-dorngh. Liuz mbuo duqv yietc liuz yiem wuov naaic, yiem caux Tin-Hungh yiem. Yesu panh nangh daaih ninh faaux tin-dorngh mi'aqv, zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx. Nzunc mbuo wuov hnamv mengh baeqc oc, Yesu aengx zueiz Tin-Hungh mbiaauc maengx bung nyungc i dauh oc. Mv zeiz oc. Zueiz jienv mbiaauc maengx se eix leiz ninh nyei weic yiem wuov, Ninh daaih zuqc mingh zueiz wuov, ninh paan nangh daaih. Ninh daaih Tin-Hungh oc, ninh paan nangh daaih. Ninh zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx bung. Hnangv naaic ninh benx mbuo baamh mienh, ninh yuoqc mbuo baamh mienh, borqc mbuo baamh mienh haih paan nangh. Mbuo sienx ninh, mbuo sienx longx ninh oc, mbuo aengx duqv paan nangh daaih nyei sin aengx caux ninh yiem wuov. Hnangv naaic ninh gorngv, Yo^han 14 zaang oc, da'yietv taux da'faam yiemc wuov ninh gorngv, Yie mingh lueiz dorngx bun mbuo yiem. Liuc leiz ziangx dorngx yie aengx nzuonx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem wuov. Yie yiem haaix, mbuo caux yie yiem wuov. Mv dungx nzauh, duqv hnyouv huaang hnyouv nzauh. Hnangv naaic se nyei Die dorngx maaih camv nyei. Siang-Ye^lu^saa^lem Zingh nyei Die dorngx maaih camv nyei oc. Tin-Hungh mbenc ziangx tin-dorngh siang-siang nyei, hnangv siang-mbuangz zorng ziangx nzueic nyei weic siang-laangh nor, weic zipv siang-laangh nor. Naaiv benx eix leiz gorngv ziangx se, gorngv daaih se mv norm tin-dorngh naaiv nzueic haic, jiex jiex nyei. Liuz yie mbuo sienx nyei mienh aah, oix baam duqv oix mingh taux wuov yiem aqv. Yie mbuo sienx ninh nyei mienh aah, mv norm jiu-baang mienh naaiv, yie mbuo oix luonx seix ziangh hoc yie mbuo oix mingh yiem wuov siang-mbuangz zorng ziangx. Mbuo benx siang-laangh, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo benx siang-laangh. Se eix leiz se gorngv taux tin-dorngh njang nyei, se jangv nyei, camv nyei, maaih dorngx yiem nyei. Mbuo yietc norm jiu-baang mienh, ziex norm jiu-baang mienh, ziex norm deic-bung mienh, sienx Yesu mienh, yiem duqv yiem wuov juangc jienv yiem. Da'nyeic nyungc, mbuo zuov jienv njoux Ziouv. We look for Savior. Laauc Yaangh Sou 22 zaang, da'7 yiemc wuov, Yesu gorngv, Mangc maah! Yie oix daaih siepv aqv. Haaix dauh muangx longx yie naaiv buonv sou douc daaih nyei waac, wuov dauh duqv orn-lorqc. Aamen. Haaix dauh muangx longx buonv Ging-Sou nyei waac? Yie mbuo yietc zungv oc, yie mbuo ih hnoi yie mbuo zuqc baeng norm muangx mv deix Ging-Sou nyei waac se yie mbuo muangx longx ninh nyei waac, mv buonv douc daaih nyei waac, mv buonv sou naaiv, yietc zungv mv buonv sou naaiv nyei waac nor, duqv orn-lorqc aqv. Duqv paan nangh aqv, mbuo sin duqv paan nangh daaih. Maaih ziangh hoc, taux ziangh hoc duqv paan nangh aqv. Yie mbuo sin, yie mbuo zuov jienv oix mingh yiem norm dorngx oc. Tin-Hungh laengz ziangx mbuo benx tin-dorngh nyei citizen mi'aqv. Mbuo dongh sienx ninh deix mienh naaiv oc. Hnangv naaic, meih caux yie, mbuo mv haih cuotv Yesu, mbuo mv haih cuotv Tin-Hungh, mv dungx sienx, mv sienx oc. Meih caux yie naaic zuqc sienx taux guei seix. Mbuo zuqc sienx taux guei seix, liuz mbuo zuov jienv mingh yiem norm dorngx. Yesu daaih dorh mbuo, ninh daaih siepv aqv. Mbiv Gaa^laa^tie Sou da'2 zaang 20 yiemc, Yie caux Giduc juangc ding ziepc nzaangc jaax daic cingx daaih, ih zanc ziangh jienv wuov norm, wuov dauh maiv zeiz yie, se Giduc yiem yie gu'nyuoz ziangh jienv. Yie ih zanc ziangh nyei maengc, yie duqv ziangh weic zuqc yie sienx Tin-Hungh nyei Dorn, dongh hnamv yie yaac weic yie siev maengc wuov dauh. Yie mbuo ih zanc mbuo sienx, Baulo gorngv, ih zanc dongh ziangh jienv norm sin se maiv zeiz yie, mv baac dongh yie nyei Giduc, dongh hnamv yie wuov dauh wuov, dongh yie sienx ninh wuov dauh wuov, yie caux ninh ding ziepc nzaangc jaax daic wuov dauh wuov. Baulo gorngv nyei waac, yie yaac fih hnangv oc, yie oix zoux ninh nyei gong, oix hnamv taux ninh nyei gong, oix zoux taux ziangx, oix zoux jienv mingh, oix zoux taux ziangx, mv gunv haiz gox aqv, haiz mv maaih qaqv, haiz mau aqv, haiz m'zing yaac mv henv aqv, haiz m'nqorngv-famv yaac mv gaux longc aqv, mv baac yie oix zoux jienv mingh. Yie oix zoux jienv mingh zoux taux, yie zoux taux ziangx. Naaiv baamh gen naaiv, mbuo maengc mv gaengh jiex naaiv, mbuo mv ziangx oc. Tin-Hungh gong naaiv mbuo zoux mv ziangx. Mv nziex mbuo gorngv mbuo cietv betv ziepc aqv, mbuo retire aqv nor, mv baac Tin-Hungh gong naaic corc se maaih nyei oc. Mbuo zuqc hnamv taux hnangv nor. Liuz mbuo baamh gen naaiv mbuo mv gaengh cuotv nor, mv norm baamh gen naaiv mbuo mv gaengh cuotv nor, mbuo mingh yiemh gen nor, mbuo daaih zoux mv gaengh ziangx Tin-Hungh gong. Yie mbuox mbuo, hnangv naaic mbuo zuov jienv, mbuo mv norm sin naaiv mbuo mv gunv mbuo gox mv baac naaiv se mbuo benx Tin-Hungh nyei, mbuo benx Tin-Hungh tin-dorngh nyei citizen nyei sin. Da'faam nyungc oc, mbuo nyei sin haih goiv yienc nyei. Mbuo nyei sin haih goiv yienc nyei hnangv nor. Fi^lipv^poi da'3 zaang 20, 21, ninh gorngv, mv baac mbuo zoux Tin-Hungh nyei baeqc fingx yaac zuov jienv mbuo nyei Njoux Ziouv yiem wuov tin-dorngh daaih, se Ziouv Yesu Giduc. Ninh oix longc ninh nyei domh qaqv, dongh ninh longc bun maanc muotc yiem ninh nyei buoz-ndiev nyei domh qaqv, zorqv mbuo mau haic, haih daic nyei sin goiv yienc, ziouc hnangv ninh njang-laangc nyei sin nor. Mbuo hiuv duqv nyei fai? Yesu nyei sin maaih njang-laangc. Ninh maaih qaqv, maaih domh hatc maaz. Ninh haih goiv mbuo, mbuo nyei sin mau, mbuo nyei sin ih naaiv baamh gen mbuo jiex, mv maaih jiex, maengc nzengc mi'aqv, maiv jiex nzengc mi'aqv nor, ninh goiv mbuo nyei sin benx haih nangh nyei sin. Naaiv Yesu zoux nyei, Tin-Hungh zoux nyei jauv, Tin-Hungh zoux nyei gong, goiv yienc mbuo sin haih nangh daaih benx mingh yiem tin-dorngh nyei sin, mv baac mv zeiz dongh norm baamh gen nyei sin. Haih daic nyei sin tiuv benx njien-youh nyei sin, yietc liuz nyei sin. Mbuo mau nyei sin, kouv nyei sin, haih tiuv daaih benx yietc liuz njien-youh nyei sin yiem wuov tin-dorngh. Hnangv naaic yie buatc mbuo dauh dauh mbuo gorngv, mv gunv gorngv gox lunx oc, mbuo haih maaih norm ziangh hoc mbuo haih cuotv naaiv baamh gen nyei oc. Mbuo mv yietc liuz baamh gen nor, mv yietc liuz duqv yiem, mv yietc liuz yiem. Liuz mbuo zuqc hnamv taux naaiv, mbuo nyei sin mbuo duqv goiv yienc ziangh hoc, mbuo oix hnangv nor zoux. Mbuo oix zuqc zuov jienv Yesu daaih nyei ziangh hoc, dorh yie nyei sin mingh caux Ziouv yiem gauh longx. Weic zuqc dongh norm sin naaiv mun haic, kouv haic, maiv oix yiem aqv. Hnangv naaic, oix zuqc zuov duqv taux yiem. Setv mueiz yiem waac, da'yietv nyungc, maaih haaix nyungc zien eix leiz bun taux mbuo ih hnoi? Naaic gaax mbuo, maaih haaix nyungc zien nyei eix leiz bun taux mbuo ih hnoi, dongh wuov panh nangh nyei sin wuov? Da'nyeic nyungc, maaih yietc nyungc se dongh Tin-Hungh bun mbuo laanh, Tin-Hungh bun mbuo haih daic nyei naaiv norm sin haih tiuv daaih duqv mingh yiem hlang nyei tin-dorngh, yiem hlang jiex tin-dorngh. Yiem hlang jiex nyei dorngx se tin-dorngh. Hnangv naaic, mbuo norm sin nor mbuo tiuv daaih, Tin-Hungh tengx mbuo tiuv. Da'faam, hnangv naaic Ging-Sou yaac mbuox mbuo oc, Ging-Sou yaac heuc mbuo dauh dauh oix zuqc ging hnyouv, ging jienv hnyouv zuov jienv Yesu aengx daaih da'nyeic nzunc. Aamen. Ging hnyouv zuov jienv fai mbuo? Zuov jienv Yesu aengx daaih da'nyeic nzunc oc. Yesu daaih da'nyeic nzunc hnangv nor. Yesu daaih da'nyeic nzunc, Ging-Sou gorngv ninh mv zeiz daaih tengx mbuo deix zuiz. Mv nzunc naaiv ninh dorh zingh nyeic daaih bun mbuo. Se gorngv fu-wangc ging hnyouv zuov jienv nor, fu-wangc duqv zingh nyeic aqv. Se gorngv wuonh jiem mv ging hnyouv zuov nor, wuonh jiem mv duqv zingh nyeic. Zingh nyeic se hnangv nor, zingh nyeic se mv duqv mingh tin-dorngh. Duqv mingh tin-dorngh caux mv duqv mingh tin-dorngh i nyungc hnangv. I diuh jauv hnangv. Hnangv naaic, mbuo zuqc ging hnyouv zuov jienv, zuov jienv Ziouv Yesu daaih dorh mbuo. Laengz zingh oc, mbuo nyei Ging-Sou nyei waac mbuo naaiv, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo.